Nice to meet you. Asha, good. Nice to meet you. Finally, good. Welcome. It's very important. 最初にモダンフルートをやってらして、ブリュッセル音楽院に留学されて、ブリュッセルに行くことになった。So this is not clarinet. Chalumeau, but it's just This is an ancestor of the clarinet. yeah. そうしたこれがご先祖だった。 So first was the Chalumeau, the same And era. then Baroque clarinet, No, then two-key. then it became like this, the big one, and from the tenor Chalumeau, it became a clarinet. So だからシャ actually, ルモーっていう名前だったんだね、この時は。 But you use what you want, Yes, or you pianist don't use. usually we don't know so much about Okay, yeah. clarinet. So it's good to maybe I got very close. So a bit more low. So this for Mozart, こ ok? れはモーツァルトだ。 E un clarinetto per ogni tonalità che ci sono. In funzione della tonalità del pezzo cambiamo clarinetto. 鍵盤奏者の丹野めぐみです。今日はお二人の素晴らしいゲスト、ヴィンセントさんと奥様のアーシャさんです。で、アーシャさんはクラリネットの制作をされるという非常に貴重な人材だと思うんですね。お若いですし。で、ヴィンセントさんもずっとブリュッセル音楽院で今、たくさんの生徒さんを教えている、プロフェッサーシップを持ってらっしゃるということで、今せっかくなのでアーシャさんにこんなたくさんの楽器を持って来ていただいたので、少しアーシャさんなんでフルーティストだったらしいんですけれども、フルートから楽器制作の方にそういう道に入られたのかとかですね。I know you are a Russian girl, and you studied flute. yeah. In also Moscow or some other place. In St. Petersburg, yes. そうサントペータースブルクでフルートを学ばれて、で afterwards you came to Brussels. To Brussels, yes, to Yeah, study there in conservatory. でブリュッセルの今、so that is the same conservatoire now he is teaching. Yeah. そうブリュッセルの王立音楽院でフルートをロシアで学ばれた後に来て、how you became the clarinet, even not a spieler, but a maker. So how it comes for you after you play quite, because flute like piano, a lot of serious practicing you did, but then afterwards you became a maker for clarinet. Yeah, indeed, I used to be a flutist, but then there was a moment when I stopped playing flute, but I wanted to continue working with something related to music, and especially with something with the creation. And so I started learning how to work on a lathe, how to turn wood, how we make objects in general, and then I started making instruments. フルートをね、やっていらして、フルートをちょっとやめて、その時期にやっぱりそれでもまだ音楽に携わりたい、やっぱりそのクリエーション、自分が音楽家として得た知識とかその音のこととか、多分そういうもう絶対的な世界観っていうのが多分終わりだったと思うので、ピアノとか打楽器とかそういうんじゃなくて木管楽器で楽器制作をしてみたい。そしてこの木から学んだり、その加工の、技術、木を切る技術とかそういうことを学んだりっていうのをされたと今お話伺ったんですけれども、But tell me also that how did you study too? Because you went to some other atelier that someone already did it, or Actually, there are several high school where higher education where you can study as a maker. Yeah, but yes, for instrument building, one is in Ghent. But as I already studied in 2 conservatories in my life, I didn't want to study for the 3rd time. So I just wanted to focus in instrument making. So I learned how to turn wood, and then I started to learn clarinet building in Paris with Agnès Guéroux. We can see her instruments here because I'm focused only in Baroque era now. So yeah. だからアシャさんはもうすでにねサンクトペータースブルクとベルギーでもう勉強されてたんで、この楽器を作るためだけの学校っていうのがゲントですね。ベルギーのヘントつまりゲントって言ったりしますけど、そのベルギーの
第2第3の都市と言われるゲントっていうところにその楽器を作れるそういう科目というかそういう場所っていうのがあるんだけれども、自分にとっては3つ目の学校に行くのがちょっとなと思ったので、このパリのミスゲール、女性のパリのいるゲールさんというクラリネットメーカーさんに直接ついてお勉強をされたということですね。最初にそのどっかの学校には行かずで、これは今ヴィンチェンツォさんがI think you played today のメンデルスゾーンとかシューベルトとかの作品はそのゲールさんというパリにいる女性の作家さん、クラリネット作家さんの楽器を今日作ってで、その方に、アーシャさんは学んだと。So how long already have you been making it's been already around 3 years from the moment I decided to move towards becoming a clarinet maker. So yeah, around 3 years. And you never bored? It's perfect activity if you want not to be bored in your life. And you also don't want to become a musician again to play or perform? I don't know. I find it quite poetic in creating something that will be played after, and did not necessarily need to be me who can play it. I enjoy creating musical instruments that can be played by a lot of people. 3年もぐらい経つらしいんですけど、私が聞いたのは、全然飽きないと。いや、しかもでもね、ロシアで勉強されてもう一回音楽家として立とうとかフルーティストに戻ろうとかそういう考えもないんですかってことを聞いたんですけど、そういうのも全然なくて、やっぱ自分のそのクリエーションっていうのがポエティックっておっしゃったけど、詩的なポエムでね、詩的な作業である。やっぱ確信が終わりなんでしょうね。やっぱり自分がやってることっていうのが楽しいことで、自分が必ずしも弾く必要はなくて他の方が音色を奏でてくれればそれがすごい幸せっていうふうなことに関して全然飽きない。So now maybe you can show first maybe Chalumeau, because I also have to study a bit about clarinet because I only know as a pianist clarinet. Chalumeau, I heard the name.But I never thought that was the ancestor of the clarinet. Yeah, exactly what we have here. These are 3 Chalumeau. These 4 are instruments made by me. These 2 are by Agnès Guérou, like I said previously. So these 3 instruments are called Chalumeau. この3つの楽器というのはアーシャさんがお作りになって、そしてシャルモーという名前だから、要はクラリネットのご先祖アンセスターという形になるというふうなお話。It is an instrument that the originals that were created. It was in 18th century, so the Baroque era. And nowadays there are only 10 extant original instruments in the world. They are in the museums. So the instruments I create, did I replica or copies from the original instruments. But only 10 exist. 10 of Chalumeau, so of this type of the instrument. Munich Bavarian National Museum. So this soprano and alto, they are made after one original model from Bavarian National Museum. They are made of boxwood. This one is from the same museum, but another model, it's a tenor Chalumeau of Denner. So this all 10 in Munich? No, in Munich only 3, and some are in Stockholm. And このシャルモーさんのこの3つの楽器に見られるようなこのシャルモーというタイプの楽器っていうのは世界に10台しか現存してないと。それでお二人は、バイエルンっていうのね、ミュンヘンのバイエルン、国立博物館になるのかな、そういう音楽の楽器博物館で、そこには3台あるんだけれども、そこでやっぱり学んだというか、こういう風な楽器だったと。でこれは、So you say these 3 instruments, Chalumeau, you saw, how you say you examined, you studied these 3 instruments in a Bayern museum. Actually, before I start making a replica or a copy, I need to make some kind of research to know what were the traditions of that era, to measure the originals, and then sometimes we need to take some decisions to make it sound. Because through the centuries, through time, the instrument they changed.
So some are not, unfortunately, pure original. Playable anymore. No, they are the pure original. Sometimes we can't play, so we need to decide how to make the original playable. But at the same time, they keep the authenticity of the era. だから楽器をこういうふうに、コピーですよね。そういう博物館にある楽器をコピーするにあたっても、その前にやっぱり当然どういうサイズだったのかとか、どういう木を使ってたのかとか、当然そういうリサーチっていうのは当然必要になってくると。Which trees? Like which wood. It's boxwood. It's very dense. 密度がある、この色が違うのはアシドっつったからこの酸性のものを塗るということでね。そうすると色が漆 like ラッカー like ラッカーでね、ラッカーレプリカを作るにあたって必ずしもやっぱりその当時の文献通りに作ったとしても音が鳴らないと場合、楽器として使えないような場合もあると。だからやっぱりその改良を重ねたものっていうのもやっぱり視野に入れて、また音を出せる楽器としてやっぱり作らなきゃいけないっていうそのなんていうかなプロセスっていうのもあるっていうことですよね。So this is small one, for example, that says Chalumeau, and maybe you can little bit play a bit, otherwise you get bored. I'm the one that. So it's an instrument that it looks very small, so we are expecting that it's quite high. だからピッコロみたいに楽器が小さいとどうしても音がピロロンって高いようなイメージを私たちはこれ持ちますけど。And so always the one single reed, like the clarinet. クラリネットっていうのはいつもシングルリードっていうことですね。And very small registers, so 12 notes actually. 12個の音が出せる。And was used very for sometimes just one air in an opera. For example, Vivaldi or Grabner, they used that just to make a special sound with violins. だからビバルディとかちょっと私は存じ上げないですけど、グラップナーさんとかそういう当時のバロックのオペラの一番ちょっと面白いというか、その本当にそのスペシャルな場所だけにこの楽器が使われたということですね。Which century they started this, where or when this instrument, like Chalumeau or even before Chalumeau, I don't know. It's the end of 17th, beginning of 18th century. Actually, new instrument. Yes, it's not very old. So the first were Chalumeau, and we don't know exactly, but we say that Denner was the first maker. But I mean, which nation? Which German? Yes. デナーさんというドイツ人の方が最初なんじゃないかというのが記述はあって、そして17世紀の終わりから18世紀っていう、だから割と正直新しい楽器っていうことですね。And so you have different register because you need if you need lower notes, then you need to go up. To change your instrument. 今これはもうちょっと低い音が出る。So mostly these instruments were, this is the soprano one, was for solo aria. The other ones are more used in pairs. So sometimes like alto and tenor. For example, アルトシャルモー、テノールシャルモー。Telemann wrote a double concerto. そう、例えばテレマンなんかはこの2つを同時に使うコンチェルト、ピアノコンチェルトじゃなくてシャルモーのこの2台を同時に使う、ドッペルコンチェルトですね、ダブルコンチェルト。So it's very soft, but it's just a small color that you put together. とってもソフトなんだけれども、この楽器と同時にこう。The composer used mostly the low register in this one. でこれはやっぱりすごい割と低い音域に対して使われる楽器だ。And then you have this Baroque clarinet that it's in D actually. It's a copy of Borken's. It's from The Hague actually, museum. The Crementa Museum, yeah. Crementa Museum in
Den Haag. あ、デンハーグ。 Yes. ああ、そう、デンハーグって私たちが一緒に勉強したところの、ヘメンテっていうのは一律、美術館なんですけど、そう、it's there, the original. Yes. そう、ここにオリジナル、この楽器のオリジナルっていうのは今もあると。で、これは D 管ですね。レの管ということ。So this one, it's a clarinet, but it's Baroque clarinet in D, and it's very high. It sounds a bit like a trumpet I will just play. So it's a kind こ of. っちはバロッククラリネットって。They tried to make, I was saying, just 12 notes. This one has a bit 2 octave already, because they tried to have a bit more そう、こっちの方が音域が広いっていうことですね。Yeah, was most used like a trumpet, so very. あ、そうだからトランペットのような。So mostly you. Baroque. Baroque, yeah. So something like. So very sharp sound and fast like a trumpet, yeah. だからトランペットのようにちょっと華やかなとか祝祭的なっていう時にこのタイプの楽器をバロックの時代っていうのは使っていたと。And then we came just after this one with the classical clarinet that has a bit more keys. Like this one has 2 keys, and now you have 5 keys. And this is the Mozart one. So これがモーツァルトの yeah. 時代の And so here we have a special one because Mozart had a friend, clarinet player, Anton Stadler. アントン・シュタットラーっていう人がモーツァルトのお友達で。And so he had also another friend. They were all the maker, Theodor Lotz. So Theodor Lotz was a maker in Vienna. モーツァルトのお友達のテオドロッツさんって方も、he's also a maker. And he's a maker, yeah. And so the three made a collaboration for the concerto. This is an instrument just for 2 pieces, the Mozart Clarinet Concerto and the Quintet. そうだからこの楽器はもう本当にそのモーツァルトのコンチェルト、一番有名なクラリネットコンチェルトと言われるものと異長調、両方とも異長調ですけど、モーツァルトのもかなり I think he composed quite late の Yes, at the end of だ his から life. 彼の、人生の最後の方にこの楽器だけを用いた、そのコンチェルトと木管50奏歌っていうのをこの楽器のためにモーツァルトは書いたと。And so we have, because he needed low noter, this is like a castrato a bit, because you have low register and high register as well. So Both. Yes. そうだからこれはだからすごい低い音とすごい高い音が出ると。だから当時のカストラートっていうね、クワイアボイスのそういうところも。And so this is the adagio of Mozart, and so you have these special moments when you need very low. Yeah. そうすごいこう低いところもあるし、さっきのちょっと天国的なというか高いふわっとしただからこの1台で本当にこう音域をストレッチさせたっていうことですね。これがモーツァルトのこうお友達とこう、今で言うとコラボしてこうできた楽器で、それで作品も晩年に一番重要な作品のうちの一つ。I think Mozart pieces total chamber music also like for clarinet it's one of the most important piece Yeah, for sure. Yeah. そうだからモーツァルトの作品この2曲っていうのはもうクラリネット奏者としてはもう絶対欠かせないすごい重要な作品。Yeah, this is the actually the basic. It's the clarinet that was for 100 years was the basic a bit from Mozart till Mendelssohn, and the Mendelssohn one that I used had more keys. So, but the basic model was just these 5 keys that they added keys
for playing music This a is a bit more. 5 key. Yeah, but for the Mendelssohn you have the same, but with some added keys. So this instrument also around 1805 or Yeah, what? absolutely. So Yeah. だいたい1805年ぐらいのこの楽器。この1805年ぐらいのこのモデルにもうちょっとこうキーが。So this is 5 key, but what you did today was 12 keys. Yes. そうだから今日弾いたやつは今これは5つだけど12のキーがついている。There are different in the diameters, so そうだからこの寸法っていうのも全然違うので多分この糸で調節されてるっていう。so this is like the ones just less keys, so you need to have more special notes that doesn't exist. We use special position. Yeah. So for example, half all. そう要はさっき一緒に弾いたメンデルスゾーンの使ってたキーは12個あるからそっちの方がまあ簡単っつっちゃおかしいですけどなんか操作できるけどこれは5個しかキーがないのでその分こう手首の角度とかその指を押さえる位置によって音色を作っていく。So how did you learn then all of this? As you say, like 16 clarinet from Bach cover to Bach to Debussy, you have to have what 16 instruments? Okay. Yeah. Of course, well, if we compare at that moment, the clarinetists of Mozart just had a model like nowadays today. Yeah, it's a challenge for us to have to be able to play with lots of system, and it's like speaking different languages. だからやっぱこう言葉を外国語をたくさん学ぶように自分これを職業にして選んだわけなのでそのクラリネットやっぱモダンだったらモダンの楽器でってのあるんだけれどもアーリーミュージックその古楽の中のクラリネットというものに対してはまあ新しい言語を獲得するようにやっぱりこう一つ一つのシステムの違いとか奏法の違いっていうのはやっぱり学ばないとこういうふうにはなかなかなれないということですね。What's attractive? Why this instrument so good for you? And what is really so special?To play this instrument, what this ability or expression only clarinet has, something like this kind. I like more in general music than just the clarinet actually, but I think if I had to play an instrument, I would love to play piano more than because the music is fantastic. とにかく音楽がすごいお好きで、もし自分がピアノが弾きたならピアノの方がいいですよっていうふうにまあジョークを言ってくださってると思うんですけれども、Yes.But yes, I was a bit bored in modern clarinet because you have a school that is actually become international. You play really a bit the same nowadays if you play in Germany, in Japan or France. そうだやっぱりモダンの世界にも長くいたので分かるんですけど、やっぱりちょっとボワードって飽きたっていうことをちょっと言ってましたけどやっぱりこうどこのドイツに行こうが日本に行こうがモダンはこういうレパートリーでモダンの弾き方というのはこうでこういう楽器を使うというのはある程度世界がすでにあったんでやっぱりこういう楽器っていうのはそうじゃないよねって毎回発見があるし430にねこれも今日お願いしてるんですけどこうやってる間に433になってやっぱりこういう管楽器歌とかバイオリンだとちょっと上がろうが低かろうがなんとかなるんですけどこの管楽器の方たちと一緒にやるっていうのはピッチっていうのは本当にもうこれ以上上がっちゃうとヴィンセントさんはこの楽器では弾けないすごくこういう楽器をやることっていうのはチャレンジングでそれがやっぱ好きなんですね。Clarinet has own tone and that was how you describe something like about warm. I think warm speaking, I don't know, like it's about sound, about tone.I think the clarinet can be very, that's why it's used a lot in jazz, in contemporary music, can change a lot. So you can have kind of, with the single reed actually you can make more changeable, I mean I'm not an oboe player but I have colleagues and bassoon players. It's more hard. More zeya, more oboe, more bassoon.Yeah, they have a quality that it's very strong. だからいやクラリネットって当然
オーケストラもできるしモダンの音楽もできるしジャズとかもね使われますよね。だからクラリネットっていうのはこの今おっしゃったシングルリードであるんだけれども、そのシングルリードでここまでいろいろできる。でお友達に例えばバスンとかオーボエの方がいて、ダブルリードの方たちはやっぱりもうちょっとオーボエっぽい音とかバスンっぽい音とかそういうふうにこうなんていうのかなあるんだけど、クラリネットっていう楽器はすごい多様だっていうことですよね。だから本当にこの音の音色の、こういう楽器自体も本当にワイドな音だけれども、この自分の奏法によっていくらでもこう音色を変えられる。また楽器もこんなにたくさんアーシャさんが作ってくださっているおかげでこんなにあるということですよね。Why after flute you came not flute or not piano, not bass, not bass or whatever, not pauke, but how you became a clarinet? Because you meet a man. I see now it's straightforward your question. Yeah, okay. It's still a woodwind instrument. I mean, I couldn't start making a violin or double basses. I mean, I could, but やっぱりそのまずは木管属っていうことですよね。Yes, but at the same time, when you make an instrument, you need someone, a very good musician, to try it. I mean, if I want to make flutes, then I need to find some flutists to try my instruments. I mean, I need to learn different ways of playing the instruments, the different ways of interpretation, and so because people play differently. 楽器をね作るってことはやっぱり隣に楽器をちゃんと上手に弾いてくれる人っていうのがやっぱり必要で、ね、お二人がそこに出会ったのも運命というか It's a fate or destiny。 もしトラベルソメーカーだったらやっぱりトラベルソを上手に弾く人が隣にいないと、やっぱりどういうふうに楽器が鳴ってとかここが改良が足りないとかそういうことっていうのはやっぱり分からなかったんでっていうことですね。Expected he will be very pleased like two of you.Like groove, let's say, like movement of like two of you very good, interesting combinations that you make and you play, she makes, and something like this going very well. Good. ありがとうございます。Thank you so much. Thank you. 丹野めぐみオフィシャル YouTube をいつもご覧くださりありがとうございます。新しいコンテンツを毎週金曜日日本時間の17時より配信しております。ご登録がまだの方はぜひチャンネル登録をお願いいたします。